Dawnsio gwych o'n I wrth y modd. Nawr, daliwch ati I greu. Dwi'n mynd I weld y lleill yn yr ystafell nesa. Bwydoli. Sut mae cerddoriaeth yn cael ei chwarae mewn disgo, da chi'n gwybod? Goliada hefyd. Goliada, ia. Sut fath goliada? Dillad. Fel? Gwyla ti, gael disgo. Dwi'n gweld bod yna offerynnau yma. Dwi wedi cael syniad. Dewch dim ond chi allai greu disgo lliwgar ac offerynnau allan o'r hen annibbendod. Dyma ni ar traed yn disgo, llithron ar y caws yn disgo, wyliwch ni ar waith, ac ymunwch yn y daith. Dewch chi clywed ni yn rocio, gerddon offerynnau bocio, chwarae ydym ni, cerddorion o fri.